Bia i hrawmṭi awkah lawilo te na rak tangmi zumtu u le nau nan dihlak cungah kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Thawngṭha bia rel ka duhmi Genesis a ngan pakhat a hme 26-nak. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai, kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Cuti Pathian nih amah muisam keng i sermi amah he i lo dingin sermi minung hna cu Mathai 23, Mathai thawngṭha 23 a hme 25 chung i kan rel si ahcun mi depde hna nan hrai le nan kheng cu a lenglei kha thiang hirhiar tein nan ṭawl hna. Asinain a chung cu nan firmi thil le mah karlak huih lungthin he mi nan va chuhmi hna thil in a khat ṭung. A hme 27 ahcun mi depde hna sirang an thuhmi thlan bantuk nan si. Lenglei cun aa dawh ko sihmanhsehlaw a chung cu mithi ruh le a thumi pei a khat cu a ti. Kan tlangtar ah cuti minung a van kan ti ṭhanmi cu a hon thawh ṭhan hoi i Johan a ngan 15 a hme 16 ahcun nannih cu nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cathiang hmun thum kan relmi kan Pathian nih thar thlaw kan chuahpiak ko seh. Zahan zan ah Pastor Hrang Tiam nih thawngṭha kan chim i a chimmi a ṭhat ning le thazaang kan lakmi kha cu van um rih ko hmanh selaw cu nakin minung tam deuh nih kan i lunghmuih khunmi cu a leih thei tuk timi kha kan lunghmuih khunmi si lai. Ai pum rih lomi cu nan thei lai lo. Zan a tlai cang, i la kan duh, thaizing tuan te le thawh kan duh kan ti. Amah hi pastor a ṭuannak kanmah nakin kum hlei in a tammi si, kum hra leng in. Laitlang lei khi cu pastor khi kan upa deuhdeuh, kan phungchim sau deuhdeuh le Thlantlang kan chat pastor pa hna cu vei kan member pawl nih hin e a van dir bak hem ba mi ton a kan dang cang lai hi tiah an ti tawn. I tuzan zong hi keimah zong hi sau chim lo tein tawi tein chim khawh ka van i zuam lai. A dang kong kan chim ti lai lo. Genesis a ngan pakhat hlei kan van relmi ah khan Pathian nih minung kan ser cang lai tiah planning a van i suai ah hin kanmah muisam an keng lai timi Bible cacang ka van rel tikah hin khua hi ka ruat i Pathian muisam keng i van ser ri kei ka mui hi ka van i ti. A si kho ngai tak hnga maw? Ka ti khatte kam cun ka van in hnem le si kho men ko ka van ti. MACCF GV kan tu si a lawm hna van rat ve. A si kho ṭhan bal lai lo. Ka hon ti pah natin kan nu ka zoh ahcun zakhat zakhat a hmaan tiah ka cohlan fawn. Pathian nih amah muisam keng in kan ser hna a ti tikah hin a mui a thlampi hi Pathian mui kan hmuh khawh lo tikah hin minung le minung pakhat an i hmuh tikah hin Pathian hmu kho hna seh ti hi a chim duhmi a rak si rua tiah ka ruah. Minung pakhat le pakhat an i hmuh tikah hin aw a chungah Pathian um ve, Pathian muisam keng in sermi an si ve ti hi i hngal hna seh. Keimah Pathian an ku upat bantuk hin pakhat le pakhat hi i hmaizah hna seh, i upat hna seh. Kanmah loin likeness, kanmah loin a ti tikah hin cun keimah Pathian bantukin khua a tuak kho, a tan kho ve i a ruat kho ve i thil ṭha a chuahpi kho ve mi, vulei a remh kho ve mi minung ser hna sih a ti caah khan a ser dih bak zongin vulei cung i a sermi thilri vialte lakah ṭuanvo ngan bik hi vawlei hi uk awkah si loin zohkhenh awkah, kilkawi awkah rian zong kha pek ve in. sermi minung nang le kei kan si ti kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Genesis a ngan pahnih ahcun Pathian nih minung a van ser tikah hin practical deuh in a ser. Anmah minung zong nih thil dang an va tuah ve tikah hin letṭuih ciah tein practical ciah tein zohchun awk tlak tein tuah ve hna seh a ti i leicet a van i lak ṭhan i cu leicet i sermi nan si caah ka chung i ka thaw ka rawn lo ah hin cun cu leicet pi cu zeihmanh san a tlai lomi si ti kha fiang tein langhter duh ah Genesis a ngan pahnih ah sernak kong an van ṭial ṭhan. Cu ah cun an van hrual i an van hrual an van hrual an ti le Faron kan kawi neih capo seh thiam pa le bang nih khan cun a hawipa le nih kha cu khuachiat ni khuachiat lio ni a kan ser le an rawk dih la phang ti phang le mei cungah kan pho ruangah hi ti kan nahnak hi si an ti le tuzan kan hla pa nih cun hmaan bak la ti ve. Reverend Matthew Cuai Sang nih cun Pathian nih hin cu vawlei tlakpi nunter a van duh ah hin aw a chung bak ah nunnak thaw rawn a hauh tikah hin a langpar re a chem ahcun a ban lawng hna nung la ti phang ti a liang lawng hna nung la ti phang le a thawkua te bak ah a hmur te bak ah a hmuah le a thaw hi a chem le Pathian hmur ah hin leicet zong ai neh dih. Tuzan caan ah chim ka duhmi cu Pathian nih minung a kan sernak tuanbia nih langhter a duhmi cu minung nunnak thaw a ngeimi paohpaoh nih Pathian thlarau kan chung kan ngei tinak kha si. Nunnak a ngeimi minung paohpaoh nih Pathian muisam kan ken rih tinak si. Nunnak a ngeimi minung paohpaoh nih tuak khawhnak kan ngeih rih caah thil ṭha kan tuah kho tinak si. A hmunmi thei kan tlai kho rih tinak si. Sinain cu bantuk i sermi minung a si komi nih cun atu lio kan dirhmun te ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a ti bantukin mi depde si khawh ṭhaṭhiam a si fawn. Mi depde phundang in kan chim si ahcun chungthu lengnal phundang in kan chim si ahcun hrai ṭawl tik poah ah a chunglei ṭawl duh lo a lenglei thiang te ṭawl peng i chiah. A hmangmi minung a chim duhmi cu hrai te hna thlan te hna i a chimmi zeidah a si ti cun nan thinlung chungah hin mizir taktak nan si kho. Nan lenglei cun dawh sup nan si lai nain nan chunglei mizir taktak nan si kho ti hi hika zawn Bible cacang nih hin a kan cawnpiakmi si. Dawtmi u le nau hna, rul nakin a zir deuhmi cu minung thinlung a si. Rul hi a zir tuk kan ti lengmang nain Egypt miphun hna caah cun Pathian ah an chiahmi si. Moses hmanh nih zei ruang dah ramcar lakah khan an zawt an fah tuk ral an tuknak an hma an hna hi an um i an thih dih tikah khan Moses dah rul timi cu a tar i rul ṭazeih kha a chiah kan ti si ahcun Egypt ram i an rak um lio i an zumhnak ah khan rul nih hin damnak a chuahter khawh timi kha rul hmang in Pathian ṭhawnnak hmanter a duh ruangah khan a tarpiakmi hna rak si. I ka chim duhmi cu Laimi nih cun rul hi a zir tuk kan ti lengmang le anih cu rul a lo. Anih khi rul a si khi kan ti cu a zir tuk khi aw kan i tinak khi si. Voikhat an hlen ahcun aw amah hrokhrol si. Voi hnih an hlen ahcun aw nangmah santlaih lo si ti khan kan i cawnpiak. Asinain a hram a thok la a donghnak cu a chimtu pa zong kha mizir, a hlengtu pa zong kha mizir. Kan dihlak in midepde si khawhnak lam kan ngei. Cucu zei ruangah kan ti si cun Pathian nih minung pum cawl seh, ṭuan ve seh tinak i forhfialnak ding caah a kan chiahpiakmi duhnak, ṭamnak, halnak, kha hna pawl vialte kha minung hi ṭuan duh hna seh tinak a kan chiahpiak ve nain cu a kan chiahpiakmi kan pumsa duhnak te hna, kan tihalnak te hna, kan nupa duhnak te hna pawl vialte hi a ri kan khiah khawh lo i a let i kan hman tikah cun cu kan hman sual tikah minung hna nih mah le mah i khamh kan duh i a hmaan ning tein aw ka palh sual ti kan kir colh lo si ahcun mi depde si hram kan i thok. Cucu Baibal ca nih Jesuh Khrih nih a biapi bik in minung thinlung tiah a zoh lengmang mi si. Tutan cawnpiaknak ah tlangpi in kei nih ka dirpimi hi minung ka pumpi hi Mirang nih ka personality an ti le ka chan thawng sinak cu ka pumpuluk pi hi si. Sinain Mirang nih iku tiah an auhmi, Kawl nih aṭaseih tiah an auhmi, Greek nih iku timi biafang in a ra Mirang nih iku an ti a biapi tak i a chim duhmi cu ka luthluk in ka chek karlak ah hin zeidah um ti si ahcun mah timi zawnruahnak aṭaseih keimah duhning keimah ṭhatning keimah himnak tinak keimah khimnak keimah dawhnak keimah larnak timi pakhat te hi kan pumpuluk chungah hi kauh te hi um i cu te cu psychologist thinlung ṭhanning a thiammi pawl nih an kan cawnpiak tikah fak tuk in a phaw a chah tikah hin ti Pathian nih kan chung i a rak rawnmi Pathian muisam kan kennak miṭha si khawhnak thil ṭha tuah khawhnak ka palh ti khawhnak mi tangah i dor khawhnak Pathian hmaika khup i buil khawhnak vialte kha khan nih khan a donh dih ee a ti. Cu a don dih tikah cun cu keimah tinak nih cun kan pum cu a ciah i cu a hme temi nih cun ka pumpuluk pi hi a duhnak paoh a ka hruai i a duhnak paoh ah a ka mer dih. Cucu minung kan pum a cawlcangh ning si. Cucaah kan leng pumpi hin cun dam ngaimi, ṭha ngaimi zong kan lo ko nain kan chunglei in a rak thu taktakmi minung zong hi tampi kan um kho. Kan lenglei cun kan thiang ngaimi a lo ko na tein kan thinlung ah cun fir duhnak le mah zawn lawng i ruah duhnak le mah lawng i humhaknak le mah rian piu lonak kong lawng a ruatmi hruaitu zong tampi um khawh kan si ve. A hleice in hika zawn ah kanmah bantuk biaknak hruaitu pawl hna zong hi a kan sawh duhmi si. Sihmanhsehlaw tuzan caan ah chim ka duhmi cu minung pumpak nan umnak cio ah hin Pathian muisam na kennak pi kha Pathian na lawhnak pi kha nangmah pumpak duhnak deuh le nangmah keimah timi vakar karlak huinak duhnak deuh nih a tei i a ciah a si si ahcun na pumpluk ning pin mi depde na si. Pathian pa hmaika ah mui a chiami na si. Zei khi dah lawh kan ti si ahcun lakphak hrai khat pi cu hika hin kan chiah i cu lakphak hrai khat pi chungah cun a thaw tukmi, a nem tukmi, a ṭha tuk komi pawngmuk pi kha kan van pei tikah cu lakphak pi chungah cun pawngmuk cu a dawp dih, a man dih bantuk khan Pathian muisam kan kennak pi kha hi ka lei hi kanmah keimah timi lungput nih a ciah ve a dawp dih ve si ahcun kan Pathian muisam kennak pi kha a cawl kho ti lo i Satan pennak tangah kan nung ti hi a kan cawnpiak duhmi si. Minung vialte nih cucu thil cu a lamkip in kan i ngaih khawh. Zeitik ah dah kan i ngaih khawh ti cun thil a hmaan lo deuhmi kan tuah sual. Thil a hmaan lo deuh ningin kan lak sual. Thil a hmaan lo deuh ningin kan i zuam sual. Ningcang lo deuh in mi cungah ṭhat lonak kan tuah. Zapi nih rem deuh lomi thil hna kan i chuah sual. Khi bantuk caan a phunphun a ummi lak i pakhat te cio nan ton kan ton tikah khin aw ti keimah hi ka, ka palh cang, ka lo cang, ka minung sinak nih a ka hruai cang, ka Pathian muisam kennak hi a tlau cang lai ti hngalh in zei paoh siseh keimah cu taklawng in ka chuak i taklawng in ka si ko zongah Pathian hmai ka ningzak lai lo ti kir khawh colh lo tik ahcun zeitindah kan i huhphenh ti ahcun kan minung sinak lila in kan himnak kan i kawl ṭhan. Kan minung sinak lila in kan i huhphen ṭhan i lih tampi kan chim. Mi tampi cu huhphenhnak dingah fahnak kan pek chap hna. Mi tampi kan soisel chap hna. Sifak deuhdeuh kan namneh hna. Kha bantuk lungput kha tampi a chuak a ti. Tuzaan caan ah sau ka chim lai lo. Fianternak pakhat ah David tuanbia hi ka van chim lai. David ka tuanbia ka chim tikah David misual pa tiin kei nih ka chim duhnak si lo. Minung nih piahtana kan ton tikah zeitindah cu piahtana cu kan nam cio, kan hrial cio, siloah cu piahtana cun dotkhat hnu dotkhat kan dam cio timi kha langhter ka duh ruangah chim ka duhmi si. David siangpahrang pa hi Atu zan i ka chim duhmi hi a lam tampi an sermon cio i mi sermon mi zong in thazaang tampi ka lak. Tuzan nih keimah nih David siangpahrang pa kong ka chim duhmi cu David siangpahrang pa hi hihi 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 a si ruangah misual si tinak si loin damnak lam a kal tikah hin dotkhat hnu dotkhat tein a kal i a donghnak a damnak tlamtling tiang a phan khomi pa a si ti tu kha chim ka duh deuhmi si. I a ruang cu Uriah nupi he an sualnak kong hin van thok ko si law minung sinak rengreng hin ani cu a tar tiang hi nu lei hen zon ai ṭhen kho ve bak lomi si. Tar hnu zawtnak a ngeimi zong hi zeidang zawtnak si lo khuasih zawtnak a ngei ti si. Bible ca kha va rel hmanh u mu. Khuasih zawtnak a ngei le damnak si hi an kawl piak lengmang le an hmu kho lo i a miṭhi le lalang pawl nih nungak dawh te kawl piak sila a ṭang cung ah bawh ter u sila a dam bak la khua lum bak la an ti. An va chimh le ei a ti lo le ti sila nungak kawl an kal ti si kho. Ei ti sila siangpahrang bia cu da el ngam la mu. Thlantlak lai te tiang khan kha bantuk te kha cu a ruat ve mi pa se. Le a ṭhal hong chuak. Ṭhal hong chuah ahcun raltuk caan si. Ṭhal chung bak ah mi hi nam hna. An nam an nam hna le ni le khua ṭhat lio, ramtang i riah awk a ṭhat lio hin raltuk a si. Siangpahrang si ho paoh nih kan duh dih, nain siangpahrang si i a ṭawan lak dingmi he kan huam lo hmanh nih. David siangpahrang pa te hna siangpahrang si hi cu a har tuk ṭih a nung tuk vemi an rak si. Zei ruang tiah cu lio siangpahrang cu ralram an kal tikah mi hruaitu an si. Tahchunhnak pakhat dang hngalh duh si ahcun video minthang ngai a simi Troy zatka kha va zoh hmanh u. Troy zatka i unau hna pahnih Greece ram lei i remnak a sermi Greece ram in a ram khat le ram khat remnak karlak an ser i thil pakhat pal sualnak an tuah tik zongah miphun vialte an ralkap hna hlai hmai ah Brad Pitt nih rak ṭum u kan i that lai ti auh hna tikah khan mi vialte hlan ah a thi hmasa ding kha siangpahrang fale hna siangpahrang fa hna hi kan si. Cu ve bantukin David siangpahrang pa zong hi hawi hlan cem ah ral tuk i a thi ding si ko na tiin cu ṭhal celngel cu a ralbawi pawl a seihchiah hna le anih cu raltuknak hmun ah um loin ai din an ti. Kan Pathian sinak le kan minung sinak hi cake lei le cawr lei khin nan mitthlam in van cawlter cio cio hna u law, van ṭhawnter cio cio hna u law, zeitik ah dah kan Pathian sinak khi a der i kan minung sinak a ṭhawn kan ti si ahcun rian kan ngeih ko mi te ṭuan caan hi ṭuan lo i kan um lio te ah hin American chinchin ahcun cu minung sinak hi hong ṭhawng lengmang ti si. David siangpahrang pa zong ralkap raltu zungzal mi a ral tuk caan ti si ko na tein cu zan lei cu tan te cu ral tuknak ah a kal lo i vanchiat cel ngel ah zinglei ah tho lo in zanlei nazi pali ah ihnak in a hong tho. Zanlei pali thawh cu zeitik hrawng khan dah ih hnga thei hlah mu. Zan ah khan zeidah rak tuah hnga thei hlah. Minung kan sinak cio ah kan daithlan sual caan kan rian kan tlolh caan cio ah dahawh Satan tukforhnak cu kan chung ah lu cio ko cu oh ho cio kan si ah atu ah na sual ka sual ti ka chim duhnak si loin kan cung i a tlungmi thil hi zeitindah milung lungthin a zirmi nih hin a ton ti kha chim ka duhmi si. Zanlei pali a tho i a mit ek van i hnawt i a puan a van neh. Lai dah ka ti. Mitmaw chupchap in khoi thli thiang tal dawp ning ka lungfim huaha lo tiah inn leng a van kal i khua van cuanh cu Uriah nupi tisalum hluahmah khi dah si la Bible ca ai ṭial lo a khu zong khi chuak pah la dah ka ti toi na khu hluahmah in Ve ah kan hnulei kha kan khua crusade an rak kan tuah le cu kan siapa nih cun siahrang bik ceu nih cun Uriah nupi ai dawhnak kong a chim la a dum bak in a dum hi Weekend bak ah cu bantuk nu cu um hna selaw Carol Stream in Wheaton Square in Kalen Ilen in Roosevelt in macun Kalen Ilen tiang khi nikhat ah hel khat zan lei ni nem ah kan helter lai i Nikhat ah 80 peng kan pek la ka ti. A ra duh lai lo an ti ziah Columbus Junction nih an lak hmasa la ti si. Hei chim duhmi cu Uria nupi cu zei bantuk minung hmanh kha va si ko seh, a mui khi zei bantuk te hmanh khi va si seh law David siangpahrang pa mit ah khan a dum bak na dum cang. I hi hnu cungah David siangpahrang pa nih ṭhat lonak pakhat a tuah. A tuah awk a si lomi thil pakhat a tuah. Cucu tahchunhnak pakhat si seh law na nunnak ka nunnak kan sining cio ah kan hakkauh ruangah maw?